Fue harta gente, ¿eh? Después de todo, sí. Yo calculo por lo menos unos 10.000, 8.000. Ojo, el Guachipato. Nunca hay esta gente, por la de la Concepción. Ya sabes que tienen ellos, pues. Yo creo que es cosa de tiempo para que el Conce empiece desde abajo, aunque sea de la quinta edición. Sí, Pero tiene que empezar algún día. obvio.